Ilitum alongri mate det adangpi pini thengpi aklim ke-e mate World Environment Day along pachetongdunsi alongtin school, college, department, office lapen prekjam adim along thengpi aklim ke-e pon pado. Pirthe kaike kelirseng mesenji aphan sitame Meghalaya mate Khanduli Chomang atum Nijang Karbi Anglong lapen Meghalaya ahoi along arting arong along anerlo kring apor ahut vangsi thengpi nangkanghu mate theng kerok varet ke ningduk meme alam. Labangso video kelang anta mekkri jangring anpin, lasi komatlo adai kedo? KAAC rat chari asong ma mate forest asaikhi atum tong arpu chiklemkledet ma mate hamphang asong atumlo mate border kedo arat atumlo mate political ale aphanlo non apor charjudam nangkokpo, komatlo adai kedo pusi rat atum pen lamthe karju pidopon. Nijang Karbi Anglong pen Sarhon Terang, Karbi Anglong News. Tha jo non ta Khanduli Achomang atum, Khanduli Achomang atum jo langtha jo. Netum arting mokoi ram pen kevang, netum aphan nangketek dunlo, gari nangkevar dun longlelo. Gari nangketek dun longlelo jo langtha, netum Khanduli Chomang atum langtha. Khanduli Achomang atum nangketek dunlo, gari nangkevar longlo. Khanduli Achomang atum langtha jo. Langtha. Langtha. Kan Khanduli Achomang atum langtha, langtha nangketek dun long netum aphan. Khanduli Achomang atum nangketek dun longle, nangketek dunlo netum aphan. Police atum dokok asilo.